Pulgoso. Golden Retriever, just a dot street dog, only in Europe. Pulgoso. Video tayo, Pulgoso. Yay! Pulgoso, Golden Retriever. Yeah. Asong gala lang to pero Golden Retriever. Mamahalin yung ang asong gala dito sa Europe eh. Dito, Pulgoso. Up, up, up. Up, up, up. Ang laki-laki nitong aso na to eh. Up, up, up. Go. Pulgoso. Up, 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 up. Yeah, dito tayo. Laro tayo dito. Yay! Up, up. Pulgoso. Yay! Yay! Pulgoso. Pagka lang, binibidyoan pa nga kita. Yay! Pulgoso, halika dito, dali. Pulgoso. Yay! Yay, Pulgoso. Ang lamig-lamig, Pulgoso. Sama ka sa akin sa Philippines. We'll go to Philippines. Pulgoso. We'll go to Philippines. Ayan, ang taba-taba mo, oh. Ay, putang ina. Ang taba-taba ni Pulgoso. We'll go to Philippines. Pulgoso. Daling kita sa Philippines, ha? Bibenta kita doon. Mahal ka doon, bibenta doon. Pulgoso. Hoy. Pulgoso. Yoo. Bibenta kita sa Pilipinas, ha? Babay ka na. Bibenta kita sa Pilipinas. Yay! Pulgoso. Tayo ka, tayo. Oh, laki-laki ni Pulgoso. Taba-taba, oh. Pulgoso.